Itinabatbati ang nakurang 2 bulan na panagtakem ni Attorney Russell Bragas kas acting governor iti probinsya, madaman ti panagaraw ti local governance transition team iti probinsya. Maysa kadagiti binisita da, tinaysardeng apan nakaipatakder ti Farmers Training Center ang masarakan iti pangtud pidigan abra. Personal a binisita ti acting governor ti proyekto, ken nadismaya iti nakita na. I don't know what happened, apay nga kastoy ti itsura na. So masayang anak lang, masayang anak. This will appear in our report or in our records nga iso may turnover konto iti sumarunong administration. I just want to make everything transparent. Basar iti record ti Provincial Engineering Office, adaan kalawa a 53 meters by 73 meters ti proyekto, ang makabael kuma amang akomodar ti 2,000 a tao. Nakurang 100 million pesos tinaituding nga pondo ti training center ang napunduan manipod iti RA 7171 ang nairanta para kadagiti mannalon. September 6, 2018 ang narugyan ti proyekto ken mailepas kuma iti July 29, 2023. Iti baet as 76% tinarawaran na pondo kastoy paylaing ti sitwasyon ken naisardeng ti panakay trabaho na. Tidang ako mo 76%, 76.60%. Remaining balance pa 23,377,000. Taon ko talaga nga DJ amount nga DJ ko maka DJ ating reject ko ni release ko kita di gila ti binalag peso mo dito. So, net na pasamot sir. Teka shimot. Ka DJ contractor ay DJ ko implementer na may willing ako manglipas man ID. Hindi ko naging gilid mo kan binigyan na mo naging galing may assistant ko ati structural engineer. Basar iti record, ada ti request for suspension ti proyekto, ngimawan ti approval na. Isu akalikagom ti acting governor, amang iway ti non-oneg ng investigasyon, ken kitain ti sumaruno, nga aksyon tapnon maprotektaran ti interes ti gobyerno. I'm looking into a possibility sana nga ma-continue nga maaramid. Sayang mat. So, ba't ng problema, 1 month ti pundo na. We'll just see what we can do. So far, we are gathering records now of that project. So, makita nun niya ti mabalinpay nga aramiden. Kabayatan na, tinurong ti grupo ti Casamata Hill, Victoria Park. Nakita dagiti nakatenggalaeng a container van iti sumagmamanon atawen. Nadanon mi na yung container vans nga nagjayen. Supposedly na iya kaya tagbalin ko mga food park. So nga adda na kitay poste, kada kitay landok adda di jayen na nakasagana nga pangisimpaan da adda construction da di jay. Injak met ammo no apay nga natenga since nga da di jayen awang met ti action taken tapno maituloy ko mga tipan nakaramid na. So we have to terminate the program tapno we can do something about it. Panggep ti lokal a gobyerno ang mausar daytoy nga usaren dagiti agtagilako ti makan. Taan tayo nya ti mabalin tayo nga pangpasimpa, pangpasayaatan dito parke tayo kasi dito mo ti number 1 nga attraction dito una dito probinsya kan ti capital town. So kitain tayo adumot pa lang siguro ti mabalin nga marami dito like this food park. Nagpintasan siguro ti plano na dito idi no natuloy ko ma. Kita balinin tayo. We'll try our best nga oray no haan siguro nga masurot dayjay kasano ti kagrande na ti plano ng original balinin tayo nga adda may alternative man lang nga pagsapulan dagiti negosyante nga small laklako ti merienda. Kan makontrol pa siguro ti wastage ito ti basura. Inpeteng na ang mairugiti panakasimpana iti kabiitan a panawen. Ti Farmers Training Center ken dagiti container van iti Victoria Park ket agpada saan ang nalepas sa proyekto akalikagom ti acting governor ang maituloy iti nakaisangratan na. Jessica Boreta, Balitang Solid North.